Hello, Zomite i damkim tek hiam? I omna ciat Topan thupha hong pia ta hen. Dam lote hong damsak ta hen. Lungkimte lungnopna hong pia ta hen. Tuni-in a Paunak lian 21, neu 31-na, gualzawhna in Topa a hi, cih bulphuh in ah tuni-in ah tha la le hang ut hi hang. Galdo nadingin lengte a baihsa in om a, ahi hangin gualzawhna dingin Topa a hi. Gualzawhna pen Topa hi. Amen. Amen. Tangthu a minthang mahmah England-te kumpinu Mary Queen, Mary Queen a kici nu in ah Scotland-te thaui thautang bel kihta kei lua ing, lau kei lua ing. Ahi hangin John Knox in thu a na nget ding, nakpi tak thu a na nget ding kihta ing, ci hi ve. Thaui thautang bel kihta kei lua, ahi hangin ah John Knox in nakpi tak thu a nget ding kihta ing, ci hi ve. Ute naute, i kitangsap penpen in maw, pilna siamna, neihsa lamsa, hauhnate hi masa kei hi. Pasian tawh kizopna hi, thungetna hi, Pasian neihna hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Amen. Hih kumpinu kammal man mahmah hi. Thaui thautangte sangin a muanhuai zaw khat om lai a, tua in Pasian hi. I nisim nuntakna mahmah ngaihsun le hang, ute naute, i pumpi, ka pumpi cih kankan hangin an kamlimna nangawn pen ei le ei in hanciam thei lo hi hang, hih thei lo hi hang. An kamlimna Pasian kiang pana hong pai hi. Tua Pasian in na khempeuh uk hi mawk hi lo hiam? Ute naute aw, tua Pasian minthanna tang ta hen. Pasian lo a na khat bek a dem om lo hi. Khangno Zomite, tuni-in i mailam i nuntakna ah Pasian mah masak ding hi hang. Pasian mah nambat khatna koih ding hi hang. Thaui thautangte, pilna siamnate, hauhna minthannate sangin Topa mah i masak zawk leh Topa i maban tavuan hong la ding a, i maban limci ding hi. Limci ding hi. Pasian mah a masak ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ei.